Oh, ano? Sige. Forward. Forward. Right. Nasaan yung plato? Ang laki naman itong plato kasi. Right. Ay. Right pa. Sige, sige. Wait lang. Minimix pa yung pera. Pinimix pa, sige. pinimix pa. Wait lang. Wait lang pa. Tama ba yung yung sako? Okay na yan, kuya. Bakit pati yung credit card nyo nilagay nyo dyan? Forward. Forward. Sige pa, malayo pa. Left ng konti. Ikaw, magdadagdag pa ako. Konti. Okay. Forward. Magdadagdag Forward. pa ako. Left pa konti Forward. pa. Sige, forward pa. Forward. Forward. Sige pa. Sige pa. Okay. Lift. Dahan-dahan. Lift. Okay. Konti pa, Lift. ma. Wag mo Ay, wag mo na. Wait lang pa. Konting forward. Oo, konting forward Si Mama pa. lang yung magsasalita. Ay, sorry. Si Sige, Mama forward lang. pa. Tingnan nyo po Okay. si Papa, nakakawit na. Oh. Nakakuba siya, Lift. no? Lift na ba? Daan! Ay! Up! Nanginginig na tuhod. Teka lang. Teka lang. Baba mo muna. Baba mo. Walang salo yung braso. Nakangawit. Pwede bang Taas ibaba? mo na. Scoop mo na. Scoop nyo na. Skip mo. Wala na. Wala. Nakawa ng boys sa posisyon. Bumaba ka muna. Hindi pa ganyan. Pangalawa naman to. Okay, sige. Sige. Umupo kaya kayo pa. Hindi, okay. Mas comfortable. Sige. Hindi Para... kasi pag nakaganyan ka pa, nakaganon yung plato. Hawakan yan, mo yan, dito. yan. Itulak Teka. ko pag tinawag. Tutong ba yan? Wala akong ano. Sige, yan. Nahuhulog nga, pag kulit eh. Hindi wala kayo sa ano. Sa dulo. Pa sa dulo. Wala akong ano rito. Ganyan. Sige. Sige. Umabante kayo kasi masyado kayong naka-atras eh. I-post na kayo pa. Sige na, ganyan na. Ayan. Oh, yan. Yan. Okay. Ay, Okay, forward. Forward. Ba't ayaw? Kasarap. Forward. Forward. Right. Konting right. Right. Okay, forward. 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 Huwag nyo kasi pakain sa carpet kaya ayaw mo. Okay, Kaya ayaw lift. mabante. oh my God. Ay, right pa, right. Right pang konti. Sige. Okay, lift. Lift, dahan-dahan, dahan-dahan. Oh! Right! Okay, go! Okay, go. Okay, go! Okay, so, straight. Oh, Baka malaglag to Hindi sige. straight. Straight mo, straight. I-safety mo muna to. Baka Oh, malaglag. kinuha ko na. Okay. Straight. Safe na yan. Straight. Straight mo ba? Konting right. Right. Oh, straight. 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 Right. Sige pa. Right. Up. Sige. Forward. Forward mo. Sige. Sige. Sige pa. Layo. Sige. Dapat pinaurong mo muna. Kasi ilalim nyo na. Kasi ilalim na upuan si Papa. Sige. Sige na. Okay na? Oo. Lift. Dandan pa. Lift na dandan. Okay. Up. Up. Oh, another one. Tatlo na. Tatlo na ba? That effort. Ano ito? May Big Mac na. Kanina wala akong Big Mac. Wala. Naubusan na ng pera. Big Mac na lang. Oo, Lisel. Is meron. Ikaw. You. Tapos na. Nag-happy na Alex. sila. Ah. Si Kuya Vince. Oh, si Vince. Ikaw. Vince, ikaw